waqtuhu ada'a hayatahu. Wa man ada'a hayatahu nadama. Wa la tanfa'uhu nadamah. So a tig iyan a Bin Baz, so oras na giyanan dn so kaoyagoyag. Ha? So oras na giyanan dn so kaoyagoyag. Aya maana na so pn so oras na giyanan dn so kaoyagoyag tano. Wa man ada'a waqtahu ada'a hayatahu. Na sadn a tig iyan sa taw a ilangn iyan, pakadaan iyan, indiraynon iyan, baliwalaan iyan a giyangkoto a kasasagad on a giyangkoto a oras iyan, na miyabaliwala iyan so kapagintaw niyan. Miyapakada iyan so kapagintaw niyan. Na pikiran man mambo a giyangkaya oras ka. So magad so oras opama, isin a giyangkaya oras a alas 9. Na pipikiran ka a alas 9 mapita na mbida oto. Kala o ba so alas 9 a somiyagad rka imanto, na ba so alas 9 a sigad rka mapita. Ka mbida oto a oras. O di na so mambo so gawii a somiyagad rka a pd oto sii ko manga oras, na pipikiran ka a kna o ba giyoto so Ahad imanto, ka pkatalingoma so Ahad a tondotondog na kna o ba skaniyan. Ka giyangkaya Ahad imanto, giyangkaya oras imanto na miyaipos dn, na di dn kasoy sa taman sa bangkit na doniya. Giyoto i kiyatharo on, aya kini a Bin Baz, sa tig iyan a wa man ada'a waqtahu, ada'a hayatahu. Sadn sa taw a ilangn iyan so oras iyan, na miyailang iyan so kaoyagoyag iyan. Wa man ada'a hayatahu nadam. Na sa tig iyan sa taw a ilangn iyan so kaoyagoyag iyan, na antonaa i mapnggolawla niyan? Makapsndit sii sa giyangkoto a kiyailang a giyangkoto a kaoyagoyag iyan. Aya maana na go pn kailanga so oras ka, na makapsndit ka. Ino man igira miyakakangokango dn so taw, na isa dn di niyan magagdam so manga kowan, awid a akal, manga sasakit. Ha? Anda dn i kiraot iyan sa ma-40 a idad iyan, na mbarangbarang na pkhagdam iyan. Ha? Mbarangbarang pnggagarak sa lawas iyan, maito na somiyakit a lawas iyan. Ha? Na igira kowan na di makasndit. Kapakagiraw a pmli, ka o ba bo ina ko matgas ako, na miyanggalbk akn ai. Na kagiya aya awid on a akal na imanto na di ta kapipita. Giyoto i margn on. Na samanoto, na makapsndit a giyangkoto a taw. Na aya pn sii sa alongan a maori. Sii sa alongan a maori, na aya maptharo o manga taw, na tig iran a lawla akhartani ila ajalin qarib, fa asaddaqa wa akun minas salihin. Aya maana, na aya maptharo o manga taw sii sa alongan a maori a mipsndit iran na pkagiraw siran a o ba bo kiisg so omor ami sa miyakampkampet. O di na o ba kami bo pkakasoy sa doniya. Kasndit a miyakalala. Fa asaddaqa wa akun minas salihin, ka o tig iran o makakasoy kami sii sa doniya, o di na misg so anda ini na omor ami, na manidka kami dn, na go baloy na miyaginawa mi a pd sii ko manga taw a manga salih. Ha? Oto. Samanoto, na karina sa miyakasndit a giyangkoto a taw. Na giyoto i tig iyan giyangkaya a Bin Baz, a tig iyan a wa man ada'a hayatahu nadam. Sadn sa taw a ilangn iyan so kaoyagoyag iyan, na makapsndit. Wa la tanfa'uhu nadamah, na pipikiran ka a oripn o Allah a da dn a kapkhanggay rka a gona o kapakasndit. Ha? Kna o ba ka pkakasoy sii sa doniya ka di. So miyailang a oras ka, na kna o ba pkakasoy ka di pkakasoy. So omor ka a miyailang, na kna o ba makabato ka di makabato. Ka mustahil o ba anda ini na aya idad ka imanto na 40 ragon, na ba amay ka somagad so 5 ragon imanto na ba maolog sa 35. Ka apiya pn magaga ngka a maalin ka so biyart ka. Na magaga ngka a maalin ka so anda ini na PSA ngka. Sii sa giyangkanan a anda ini na pkowaan sa birth certificate. Na miyagaga ngka oto, so sii ron sii sa giyangkoto a pangilaylayan on, sii sa giyangkaya doniya, na miyagaga ngka oto. Ogaid na so kamamantaan iron, ago so ibebetad on o Allah taman na da ngka maalin. Na o ba kaalin. Na, kagiya da maalin, na go poon ka mabaloy a oripn o Allah a indarainon iyan a giyangkoto a oras iyan, na go da niyan gonai, na go da miyanggalbk iyan on sa pantag sii ko Kadnan iyan na makapsndit ka. Na so kapakapsndit o manosiya na di on pnganggay a gona sii sa alongan a maori. Sii a kini a Hasan Al-Basri, na aya miyaaloy niyan. Katharo ini a giyangkoto a isa a mala a ulama si Hasan Al-Basri. Antonaa i pitharo iyan? Tig iyan a, "Ya ibna Adam, innama anta ayyam, kullama dhahaba yawm, dhahaba ba'duk." Aya maana na aya miyaaloy o anda ini na Hasan Al-Basri, na tig iyan a, "Ya ibna Adam, hay mbawataan o Adam." Sakatano ai, hay mbawataan o Adam, mataan a tig iyan a mandn so ska so gawii. Aya maana na mandn so ska so oras. Kullama dhahaba al-yawm, a oman dn a tig iyan na mada so gawii, odi na lomalakaw so gawii, dhahaba ba'duk, na pkhada mambo so sabaad rka. Aya maana na pkhada so sabaad rka. Aya miyasabot ron na so kababaloy ngka a anda ini na oripn o Allah, a adn pn a kaoyagoyag iyan sii sa giyangkaya doniya, na pipikiran ka a oman dn mada a giyangkoto a gawii, oman dn misg a giyangkoto a gawii, na aya mambo a pkhada na so sabaad rka. Aya pkhada na so anda ini na omor ka sii sa giyangkaya doniya. Giyanan i katharo iyan ini a Hasan Al-Basri. Oman a tig iyan a mada so gawii, na miyada mambo a giyangkoto a sabaad rka. Na ba mambo di piyor. Na oman ka gominawa na makarani ka ko kapatay. Oman ka gominawa na malbat oto sii ko ginawa ngka. Na kna oto ba pakakasoy. Sa taman sa anda ini na matago ka sii sa giyangkoto a kobor ka. So isa sii ko manga ulama, na aya katharo iran, na tig iran, "Ma min yawmin," da a tig iyan a gawii, da kon a gawii a sombangon so anda ini na fijar, sombangon so pamolawan, a inonta na mananawag a giyangkoto a gawii. Antonaa i tharo niyan? "Ya ibnu Adam, hay mbawataan o Adam, ana khalqun jadid, sakn a tig iyan na kaadn a bago." Aya maana na, giyoto kon i tharo o gawii, sakn na kaadn a bago. Na so a tig iyan so amal ka na giyoto i mababaloy a anda ini na saksi. Langon a pnggalbkn ka roo na aya rka roo pzaksi. Na go langon a di ngka di nggolawlaan sii sa giyangkoto a bago a gawii na aya rka pzaksi. Aya maana na opama ka anda ini na marata ka i galbk, na giyoto dn i saksi ka. Opama ka mapiya ka i galbk, na giyoto dn i anda ini na pzaksi rka. Sa tig iyan a si polan na giya giya i galbk iyan, si polan na giya giya i paparangayan iyan, ka kagiya giyanan i anda ini na kakhabaloy o manosiya, ago anda ini na kakhailay niyan sii sa giyangkoto a galbk iyan. "Fatazawwadu minni," na preparadoy ako ngka, odi na ploto ka sabap sii rakn. "Fa inni idha madhitu la a'udu ila yawmil qiyamah." Ka kaya sabap iyan a tig iyan, na amay a tig iyan ka di ka mloto, na go di ka tig iyan mreparado, na kaipos ako a tig iyan, na so kakaipos akn a tig iyan, la a'udu ila yawmil qiyamah, na di ako dn a tig iyan pkakasoy sa taman sa bangkit na taman sa alongan a maori. Sa bagina na aya. Hello. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nari, oway, oway. Tonaa oto? Di, kowan, babayan. Ay, di man a signal iyan roo. Roo siran pkasong sa moli. Tonaa tayo. Oway, oway. Oway, oway. Balas. Oway, oway. Balas ang awan, balas ang awan lagi. O, bordo. Kami kan wan lamang ko piyara. Oway, oway. Inshallah. Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Aya maana, na so kon so anda ini na gawii, na anda i kaipos iyan, na di dn pkandod sa taman sii sa alongan a qiyamah, ila yawmil qiyamah. Go pn maipos so gawii nga sii, na kna o ba pkakasoy. Ka di dn pkakasoy. Giyoto i anda ini na katharo o isa sii ko manga ulama. Ikadowa, na anda ini na adn a sakataw a ulama a miyaaloy niyan. Antonaa i miyatharo iyan? Mataan a tig iyan a sakn na da akn pakaya sa ginawa ko. Inni la yahillu li. Mataan a tig iyan a sakn na da akn pakaya sa ginawa ko o ba adn a mailang a oras akn, odi na ba adn a mailang a tig iyan sii ko omor akn, apiya pn a tig iyan sii ko oras a indidk akn. Giyoto i katharo a giyangkai a isa sii ko manga ulama. So kon so Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, a giyoto so Amirul Mu'minin Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Miyakaisa a alongan na moontod sii sa giyangkoto a ontod iyan ko kababaloy niyan a Amirul Mu'minin na di toratod. Na aya maana na toratod sa giyangkoto a ontod iyan. So kon so kiyailaya o isa sii ko manga wazir iyan na miyakagiraw a, "Ya Amirul Mu'minin, ala tanam?" Hay, a tig iyan, Amirul Mu'minin, na ba ka ri di pkatorog? Aya maana na ino ka, tig iyan, di pkatorog? Aya minismbag o Amirul Mu'minin na tig iyan a opama ka pakatorog ako sa giyangkaya oras a kadaondaw, na miyapakada akn, a tig iyan, so kabnar rakn o ndadatoan akn. Opama ka pakatorog ako sii sa giyangkaya kadaondaw, na miyapakada akn so kabnar rakn o manga taw. Aya maana na kiyapakasimpitan akn siran. Na opama na, tig iyan, o pakatorog ako sii ko kagagawii, kagagawii, na miyapakada akn mambo, a tig iyan, so kitonayin akn ko kabnar rakn o Kadnan akn. Samanoto na aya miyasabot roo na giyangkoto a kababaloy niyan a oripn o Allah a masasabot iyan so oras, sasabotn iyan a giyangkoto a katatago iyan sii sa giyangkaya doniya, na o khaparo na da a pagilangn iyan a oras iyan. Sa langolangon a anda ini na kowanan iyan sii sa giyangkoto a oras iyan, na langon iyan serbisyo, serbisyo niyan sii ko pagtaw, na go serbisyo niyan sii ko Kadnan iyan. Na giyoto i btad o Amirul Mu'minin. Ino tano di pamagosay a giyangkaya oras? Igira kowan na sii rktano na miyakada, miyakalala oras a mididk. Na aya pn a kadilid na miyakalala a di mipmarites. Ha? Igira kowan na miyontod a taw aya na miyagistoriya, na miyagistoriya. Na o mambo o mitona iyan so pd iyan na miyakasinambonga siran na langolangon na di manggolawla iran a totonganaya, giginawai, malagid dn so kapamaganta, antawaa on ka kasodi, antawaa on ka anda ini na nga manganganinsan, na langon iran di mapanotol. Na samanoto, na mimbaloy a giyangkoto a oras ka, na go mimbaloy a giyangkoto a wakto a miyailang a sii sa giyangkoto a kiyailang iyan, na da roo pn mataman na saksi oto sii sa alongan a maori a isiksa rka roo a giyangkoto a oras ka. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na dowa a kiyaaloyan iyan on sii sa giyangkoto a hadis. Di dn a tig iyan malkat so palo o manosiya, oripn o Allah sa taman sa di on miisa giyangkaya lima. Antonaa i matatago roo a ipagiza on? Paganay ron na so lawas iyan sii sa giyangkoto a kababaloy niyan a mapiya i kambobolawasan o anda niyan inosar. Lawas a pipikiran ka, ipagisir ka giyangkoto a kowan. Kapakapipiya a ginawa ngka. Ha? Opama ka makapipiya a ginawa ngka imanto na kailangan na makandalimaot ka. Ngkaino, na ipagisir ka giyangkoto a lawas ka. Di dn malekat so panong ka o di rka oto miisir. Ay dapat ka oripn o Allah a aya inosaran iyan sii ko kapiya o lawas iyan na pantag sa da kipantag iyan. Ay dapat ka oripn o Allah, aya inosaran ka sii sa giyangkoto a kapiya a kambobolawasan ka na kadodoniyai. Anda ini na kapmalawan da ilalag, anda ini na kasosopakan ka sii ko Allah. Antonaa on i smbag ka sii sa alongan a maori? Inaloy pman o Rasulullah sii sa giyangkoto a hadis a roo bo a tig iyan a ipagisir ka pn so omor ka. Omor. Kaoto a, sa manoto na so lawas na man dn so omor. Na kaoto a kiyasoy niyan man a so mambo so omor ka, so oras ka, so wakto ngka sii sa giyangkaya doniya, o antonaa on i inosaran ka. La hawla wala quwwata illa billah. Ay dapat ka opama ka ba ka dn maomaw ka pata. Ino man dn miyapamagitong ka ginawa ngka o anda matataman so miyanggalbk ka sa pantag sii ko Allah, antawaa on ka anda matataman so miyanggalbk ka pantag sii ko kadodoniyai. So Allah na miyakadakdakl a pisapaan iyan sii sa Qur'an. Na giyangkoto a kiyasapa iyan na man dn so oras. Misapa so Allah sa tig iyan a wat-tur. Ibt ko anda ini na tur. Misapa so Allah sa tig iyan a wat-tin. Ibt ko anda ini na tin. Misapa so Allah sa tig iyan a anda ini na wal fajr. Ibt a tig iyan sii ko fajr. Misapa so Allah sa tig iyan a wal asr. Ibt a tig iyan sii ko asar. O di na ibt sii ko anda ini na masa. Na giya man a giyangkoto a pisapaan o Allah go so manga pd iyan sii sa Qur'an na langolangon dn anda ini na oras. Na giyangkoto a pisapaan o Allah. Na antonaa i pitharo iyan? Innal insana lafi khusr. Mataan a so manga manosiya na mapapadalm siran sii ko kalogi. Wal asr, ibt ko asar, o di na ibt ko masa. Ka mataan a so manga manosiya na mapapadalm siran sii ko kalogi. Ay dapat iyo ron. Igira na pnggiraw so taw a kapamra. Na anda miyatago a giyangkaya simba sii ko Allah. Anda miyatago a giyangkaya sambayang akn na ino ako khapd sa giyangkaya anda ini na kalapis. Ha? Na pamimikiran tano man. Ha? Oman i isa na matao kwinta. Ha? Na giya matao tano kwinta. Pira ka oras so mababa sa gawii ago mababa sa alongan? Pira oto ka oras? Ha? 24 hours, ha? Mapasang sa ikaw ako, kadi na bila, ako na niya, agak na apa answer yan. 24 hours. Na, 24 ka oras. Pira i makasosold roo a simba? Lima. Lohor, asar, magrib, isa, subuh. Na, sii sa giyangkoto a 24 hours, na aya makasosold on a simba na lima. Ha? Lima, o. Paliyogat oto a giyangkoto a simba, lima. Na, kagiya makasosold on na lima. Ay kala a oras a di ngka di misambayang ko oman wakto. Ay kala a oras. Na, ibarat, sambayang ka sa subuh, ba pkhaisa ka oras. Iyo. Na, aya pinakamatay. Time niyo man ka aya pinakamatay na 10 ka minutos. Lohor, asar, magrib, isa, subuh, na sii 10 ka minutos. Giyoto pn so kowan. Anda ini na malomatay i kasambayang. Na so sobra sa sasalobaan. Na igira kowan na di mbaloy a bgitawan o 3 ka minutos. Na igira a so tig iyan a asar bo a makasambayang a, na pkapasad a kalaw na bnto 1 ka minutos. Ha? Na igira isa oto a kowan, ha? Anda ini na songowan iyan a kagiya. Imanto na miyamangibago pn. Na igira kowan na aya kapakaomaoma go terka na wakto na. Na, Na miyaka-parking so truck a tig iyan, ay, anda ka sisii na tig iyan a kagiya miyaga-alas 12 na pa ini, wada na ko sambayang. Na misambayang ron, na miyakagagaan na, aya bo a kiyasambayang iyan na labi-labi isang minutos. Na aya mambo karisulta niyan, na ino na amay ka plalakaw na pnggiraw i, kiyaripatan mo so kowa. O di tig iyan a so bonsi akn na da akn mibgay ko manga wata sii ko di dn maolog. Miyakaito-ito. Na samanoto na piyakala tano, ka oman i wakto na 10 ka minutos. Na amay ka pzambayang tano na ilaya niyo ko na. Na giyangkoto a 10 ka minutos a. O di gitaw ano, misapay kano ron a khapakay a na pzambayang na bo a katii niyan na tig iyan a 5 ka minutos na biyokl ko oto bo sambayang na tig iyan a kiyasokaran, ino ko pn a inanay way 10 ka minutos. Na, miyakaito-ito. Na, kagiya 10 ka minutos, a miyaosar ka sii ko lima a wakto a makasosolod sii ko 24 ka oras, na o pmagitongan ka a giyangkoto a lima a sambayang na aya katii a oras a miyalbat ka sii ko 24 ka oras na 50 ka minutos. 50 ka minutos, o. Sakatano dn i kwinta ka para makowa. Na, 50 ka minutos. 50 ka minutos na giyoto i minisowasoat ka sii ko Allah. Aya ipagisar ka oras na 23 ka oras ago 10 ka minutos. Sa isa ko man a maori. Ha? Sobra 20 ka oras, o. Ka 24 hours minus 50 minutes, di aya lamba on na 23 hours and 10 minutes. Na i dapat ka kasmbag ka oto. Na andamanaya i di tano kapamimikir. Oman i isa na pgiraw, miyakalala ako i paratiyaya. Na itongan ako na giyangkaya oras ka. Ikala minisimba ka on sii ko Allah. Sakataw a mama, miyakaoma sii ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na tig iyan a, "Ya Rasulullah, pakasold ako ari sii ko sorga. A sakn na di ako di sambayang, di ako di mamowasa, di ako di langolangon na giya i galbk akn." Ay, inismbag on o Rasulullah na tig iyan a, "O kalimo ngka o Allah." Na tig iyan a, "Opama bs na aya bo a kapakasold akn sii ko sorga na o kalimo akn o Allah, di ako pakasold sii sa sorga ka sabap sii ko panamaran." Na antonaa i pitharo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Tig iyan a, "Apiya sakn na aya kapakasold akn sii ko sorga na sabap sii ko limo o Allah." Aman oto na apiya so Rasulullah. Na aya ida iyo sii ko Rasulullah. A so kon so Rasulullah na igira misambayang sa sunnah na ipoon sii ko kapakasambayang iyan sa isa. Igira ko na Ramadan na ipoon sii ko kapakasambayang iyan sa isa. Na taman sii ko kasold o sobo na di sambayang sa sunnah. Na makapasad na miyakatamat sa Qur'an. Na kakompare na ka on a giyangkaya sii rktano. Apiya igira Ramadan na miyakadakdak na di ptharoa ka tig iyan a miyakaprobasa. Igira ba bo malo mati so imam na miyakadakdak lakr. Aya maana oto na, tig iyan oto mo pn a man'g a imam ay, ka sii na ini a imam a mati ka sakn. Na di ka ron di kkrkr. La hawla wala quwwata illa billah. Oras na miyaitong ka dn a ginawa ngka, o anda ka matataman. Na samanoto, na opama ka pagilaya giyangkoto a sobra 20 ka oras, a da maisa ka oras a miyalbat ka on na langon rka oto i pagisa o Allah, amay ko di ka niyan ikali. Na, giyanan i sabap a so manosiya na aya kailangan na makanggalbk sii sa giyangkaya doniya sa manga pipiya. Na, manga pipiya. Ino oto? Na kagiya adn mambo a onggalbk ka o manosiya sii sa giyangkaya doniya, na apiya miyakaitoito a oras na panakpan. Na, adn o. Panakpan, ha? Miyakaisa na adn a sakataw a mama. Inisaan iyan so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tig iyan a, "Ya Rasulullah, ma ghanimatu majalisi dhikr?" Aya inismbag o Rasulullah na tig iyan a, "Ghanimatuhu al-jannah." Giyangkoto a anda ini na katatago tano sii sa giyangkaya doniya na aya importante ko oman i isa na adn a manggalbk iyan a panakpan. Na pd na giyangkaya datar a giyangkaya kalilimod tano imanto. Panakpan aya. Apiya miyakaitoito a oras. Ngkaino oto? Na paganay ron na di tano katadntadman so Allah. Di tano mapaganad so manga ndaowan o Qur'an. Di tano kdng tano so manga katharo o Rasulullah. Na giyoto na pd oto sa tadntadm sii ko Allah. Na so Rasulullah na sakataw a mama, miyakaoma on, aya pitharo iyan na tig iyan a, "Ya Rasulullah, antonaa i bagian o manga taw a pgontod sa aya kapgontod iyan na sii ko majalis dhikr?" Na aya manga majalis dhikr na pd on a giyangkaya manga seminar sa aya di seminar na pantag sii ko Allah. Antonaa i pitharo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Tig iyan a ghanimatuhu al-jannah. Aya bagian iyan na so sorga. Na da a pakambagianan o Allah sii ko sorga ba niyan di kalimo. Apiya miyakalala a oras. Anda ini na miyalang rka, ikagiya na miyajiyapat ka. Na giyangkaya sii sa Pilipinas na ino miyakadakdak na apiya so Mranaw na btaya sa loto. Ka kagiya o ba on makajiyapat. Nga, o ba on makajiyapat. Na katii a jackpot sii sa doniya, na da jackpot sii sa alongan a maori. Madakl igira kowan na apiya inisapar a giyangkaya hayalay, a haram, di khapakay sii sa Islam na da niyan parowanan ka kagiya sabap sii ko kahaharam iyan. Na di igira kowan a pkhanto na di tatapotapo na pkhanto. A tig iyan a di ka on ari paganto. So tig iyan so sawati na nagopo makajiyapat na khapakay masanggibo. O, giyoto. Khapakay tig iyan a masanggibo. Na katii a da di ka sii di manamar sa jackpot sii sa giyangkaya doniya, na roo ka di pnamar sii sa alongan a maori. Ikadowa, so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a lalayon so kapkhan'ga tano ron. Na antonaa i pitharo iyan? Tig iyan a, "Wa majtama'al qawmu fi baytin min buyutillah yatluna kitaballahi wa yatadarasunahu illa nazalat alayhimus sakinah wa ghashiyathumur rahmah wa haffathumul malaikah wa dhakarahumullahu fi man indah." Aya maana na so kon so manga taw a di timotimo sa datar aya na pat a pamamagayan on o Allah. Pat a. Na asar mambo a makaniniat ka o. O ba bn na i, aya bo iniatin ka saya na, aya asar. Na o di na pmogol ka romita. Sa wata ka tig iyan a kati ami ni kowan a manga wata iyan a tomaro ako makakakan, ba anda di tado pamikiran. Pniatn ka a simba sii ko Allah. Pniatn ka aya kapnggalbk angka on na ikasosoat ka, ikasosoat o Allah. Pniatn ka a kalokalo na o ba ngka maparoli a giyangkoto a limo o Allah na go giyangkoto a rila iyan, ka giyoto i kakhabaloy niyan a simba. Na aya pitharo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na pat a imbgay niyan. Paganay ron, nazalat alayhimus sakinah. Pkatoronan o Allah sii sa giyangkoto a manga taw a matitimo sa aya di iran katimotimo na yatluna kitaballahi wa yatadarasunahu. Anda ini na pmbatiyaa iran so manga kitab o Allah, odi na di iran ipamangndawai, na aya pkatoronan o Allah a pagampaganay na kalilintad a karna. Ha? Aya maana na kapipiya ginawa. Na igira man a sii ta sa seminar, na igira makaikhlas ta na isa ino lomilintad on a pamikiran ta. Ha? Isa ino lomilintad on a pamikiran ta. Ogaid na pipikiran ka a so mambo so Iblis na obay ka niyan. Angkaino? Na kagiya anda dn i kalilintad a pamikiran ka na pagakalngan iyan a tig iyan a tomo a ba ngka pakatoroga. Ha? Na giyoto mambo i sabap a igira na miyakadakdakl a ptorog, di seminar a taw na totorog. Ha? Makaliyo na di miyasabot iyan. Magiya tiyor. Apiya sii sa masgit a. Miyailay niyo sii sa masgit a igira kowan. Na miyakadakdakl a kpansin ta. Ha? Sii ko manga mama on na. So siran on na giya. Sakatan a mitinda di makapangotba sa masgit. Iya ka manga masgit sii pkhanbnb. Na igira kowan na, di tadi mangosiyat na miyakasold a taw iyan na di mangilaylay. Na aya bo mitokaw na di mangilaylay, na apiya miyakaotaota na roo on pngontod a tangino bo bisa mrnda. Ha, tig iyan. Pana, kasoman so di mangosiyat na mailay niyan so kowan. Kowan roo sa kowan, mrnda. Ikadowa na igira kowan na miyakapasad dn mangosiyat. Na miyapasad dn so khutbatul ula, a miyakagiraw ta a aqimus salah, na miyailay nga na totorogn. Na, a ba bo pogaw. Tig iyan, kiyamatan aki. Na manoto. Na, ka kagiya so shaytan na pribatngan iyan. Na, taman sa ska a oripn o Allah na di ngka soasoatan so Allah na so mambo so shaytan na di ka niyan dn botagan. Ka aya mambo a kabaya iyan na malaibat iyan so poso ka, mada ka sa giyangkoto a ikasosoat o Allah, ka sii ka niyan matongda sii sa giyangkoto a kabaya iyan. Na giyoto i sabap a isa nan a anda ini na di manggolawla. Na giyangkaya datar ai na plintad on a mokarna o taw. Giyoto mambo i sabap a igira na madakl a di torogn, na anda ini kapakaoma niyan sa seminar na tiyorog. Tig iyan a di ako torogn sa walay, na go ko na kiyasongan iyan na seminar, na miyakapiyapiya ko ron a tig iyan i taw, a kagiya plintad a mokarna ngka on. Na miyoman on a kapagakala rka o Iblis, na miyakagangga na kiyatorog rka. Na giyoto i anda ini na paganay a ini imbgay o Allah sii ko manga taw a di timotimo. Ikadowa, wa ghashiyathumur rahmah. Ipsmporak kiran o Allah so limo iyan. Na kaoto, sa manoto na da a ikalimo o Allah a ba niyan di kababayai. Na ipsmporak o Allah so limo iyan sii ko manga taw a di timotimo. Na mano niyo mapikira, go poon ka kalimoon o Allah na miyabaypas a giyangkoto a miyakalala a oras a ipagiza rka. Opama ka ba ka di kalimoon o Allah, na anda ini na mapd ka sii ko smporakan iyan sii sa giyangkoto a limo iyan a kagiya miseminar ka. Na samanoto na miyapokas on a giyangkaya 24 ka oras a ipagiza rka sii sa alongan a mori. Kagiya rinilaan ka o Allah. Antonaa i katlo? Na pzayapan o manga malaika sii sa giyangkaya kawangkawangan. Wa haffathumul malaika. So manga taw a di timotimo, sa aya di niyan katimotimo na pantag sii ko Allah, pantag ko ikasosoat sii ko Allah, na so kon so manga malaikat na sasayapan iyan sii sa giyangkaya kawangkawangan a giyangkoto a manga taw. Antonaa i kapat? Ipphanganda odi na pngaloyin o Allah sii ko makalilibet on a manga malaikat. Aya maana na go poon so manga taw na aya di iran katimotimo na pantag sii ko Allah, na so kon mambo so manga malaikat. So mambo so Kadnan tano a maporo ago mala a malilibet tano o manga malaikat na pnggiraos kon so Kadnan tano a maporo ago mala, hay manga malaikat akn, ilaya niyo a giyangkaya manga oripn akn, aya bo a di iran katimotimo na pantag sa di iran kambabanoga sii ko ikasosoat akn, aya bo a di iran katimotimo na pantag sii sa giyangkoto a kasisimalaw iran sii sa giyangkoto a limo akn, saksii niyo siran a rinilaan akn siran. Da siran pn makamblaglag na rinilaan akn siran. Samanoto na opama ka sktano a mitimotimo na mapd tano sii sa giyangkanan a inaloy o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na khapakay a miyangaliyo tano na rinilaan tano o Allah. Ha? Samanoto na di miyasiyor ka ta giyangkaya oras. Ha? Giyoto i isa a siyor ka tiyan. Giyangkaya anda ini na katatago tano sii sa giyangkaya doniya, na go so kaplarga o oras tano na pipikiran ka a oripn o Allah a madakl a balang iyan. Na adn a pkaakal rka sii sa giyangkoto a oras ka. Na khaakal ka niyan, pkhada giyangkoto a oras ka sa pantag sii sa giyangkoto a kapagosarn ko ikasosoat o Allah ka sabap sii sa giyangkoto a miyaliquidate rka. Aya maana na miyaakal ka. Ha, iyap sa giyangkaya oras na kailangan na masiyap ka kagiya adn a pkaakal on. Ha, isa kon a anda ini na kapkhada o oras a pkhasabapan on na anda ini na so manga pamilya, so manga wata. Na giyangkaya manga wata na igira na skaniyan i pkakowa sii ko oras. Na man mambo, giyangkaya masa tano imanto na igira kowan na o pagilayangan na so taw na tanto ko proud ko wata iyan. Na igira sii sa giyangkaya kadodoniya iron. Ha, igira ba bo miyakapas. Na ipoon sii na taman sa Marawi na ptirpolinan. Ha, sa iptirpolin on a si Polan na miyakapas, ha? Miyakapas sa giraw man aya. Na igira giyangkoto a loks a tanto a kapapraudan sii sa giyangkoto a wata iyan. Na apiya aya nggolawlaan o wata iyan na kna o ba agama, na magiyogdng a tig iyan a oway ka mapiya na ikarita. Na paipnggalbk ka on dn oto. Na suportaan ka on. Suportaan ka on. A tig a suportaan ko a giyangkaya wata akn ka mataan a kiyadayowan. Suportaan ko a giyangkaya wata akn ka mataan a miyagontongan. Na korek ka dn. miyapapiyolar ka sii sa giyangkaya doniya. Na aya dapat ka amay ka aya kiyasoportaan ka sii ko wata ka na antaa ini na ipkhararangit o Allah. Miyagontong ka sii sa giyangkaya doniya, na miyakaronda ka sii sa alongan a mawri. Giyanan i isa a pkhailang sii sa giyangkoto a oras. Pkhailang iyan so oras ka, pkhaisrap iyan so oras ka sa da a kipantag iyan. Na aya kailangan sii ko Muslim na masiyap iyan so pamilya niyan. Ngkaino, na so Kadnan tano a maporo ago mala, na madakl a kiyaaloya niyan on sii sa Qur'an. Na maana giyangkoto a tig iyan na, "Innama amwalukum wa awladukum fitnah." Wa awladukum. Manga wata. Na giyangkoto a manga wata na fitnah sii sa giyangkaya doniya. Go poon ka di maosar, go poon ka di matoro so wata ka na pipikiran ka fitnah sii sa giyangkaya doniya. Inaloy pman o Allah, tig iyan a, "Ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala awladukum an dhikrillah." Giyangkoto a kinisompat on a giyangkoto a wata, aya piyakaona o Allah na di kano khatmbang sii sa giyangkoto a manga tamok iyo nago giyangkoto a manga wata iyo sii ko tadmtadm sii ko Allah, na aya miyasabot roo na so anda ini na pamilya na khapakay a matmbang iyan, khapakay a malikwidit iyan, odi na makowa niyan so oras ka, sa mapakada ka giyangkoto a simba sii ko Allah, ka aya ngka kapangonotan a giyangkoto a pamilya ngka, sa anda ini na sii ka matago sii sa giyangkoto a rarangit o Allah. Isa on oto. Ikadowa a pkalikwidit sii ko anda ini na oras na amwal, tamok. Na giyangkaya tamok na go poon ka mambo di masiyap na mapnggalatonda niyan sii ko rarangit o Allah. Na maana giyangkoto a sakataw a mama so Tha'labah. So Tha'labah na aya btad iyan na da a ba niyan tamok. Na mikhalala i paratiyaya. Di dn khablag sii ko Rasulullah ko di niyan kasambayang. Oriyan iyan, miyasingayo iyan sii ko Rasulullah, tig iyan a, "Ya Rasulullah, na ino ako nga di pmangnin sa tamok?" Tig kon o Rasulullah, "Ba ka o ba dn matmbang?" Tig iyan a, "Katii ari," tig iyan, "mala ako i paratiyaya, da tamok akn, na aya kn o ba ako makakowa sa tamok." Sabap sii sa giyangkoto a anda ini na piyamangni oto o Tha'labah sii ko Rasulullah, inipamangni o Rasulullah sa tamok. Na miyakakowa sa tamok. Na antonaa i miyanggolawla? Kagiya ko na makakowa sa tamok, na sii ko paganay da pn makala na da maalin so paratiyaya niyan. Na so kiyapakala iyan, na aya kon a miyasowa o Tha'labah, na mintin pkhalit sa masgit. Na kagiya ko kaomanan dn so tamok iyan na miyada so kapkhalit iyan, ka mintin pkhaabsent sii ko di kasambayang o Rasulullah. Kagiya ko na makalalan i tamok, na kna o ba mintin pkhaabsent a di pkhagmaw sa masgit. Kagiya ko na di pkhagmaw ka miyatmbang sii ko tamok iyan, inisogo o Rasulullah sii ko manga sahaba niyan na tig iyan a tharoa niyo sii ko Tha'labah bgay sa zakat. Na kagiya ko na kasogo o Rasulullah miyamagitong so Tha'labah. Na kagiya ko makapamagitong na miyakalala a kibgay niyan a di ka, inanogonan iyan o ba niyan bgan sii ko Rasulullah. Ino man oto. Tamok na khabibangka niyan ko poon ka di masiyap. Na o ba marata so kapakambawata sa mapiya ago kapakatamok. Aya di miyakapiyapiya. So mala i tamok na aya di on kiraon. Na di makapanid ka na adn a tamok iyan. Makadidi sa giyangkaya doniya na mala i paratiyaya di pn di manid ka na adn a miombaw niyan rka. Ha? Ngkaino? Na skaniyan na di makasidka sii ko manga miskin, ko manga tonganay niyan, skaniyan na da ba mamisidka. Ogaid na go poon mambo so mala i tamok na da a ba niyan kalk sii ko Allah, da a ba niyan paratiyaya sii ko Allah na pipikiran iyan a anda ini na miyalapis. Ha? Miyalapis. Ha? Giyangkoto a tig o Allah a di kano katmbang ko manga tamok iyo ago so manga wata iyo sii ko tadmtadm sii ko Allah. Na igira man a miyakadakdakl man mambo a miyakalala i tamok a di makapsambayang. Igira man a isa oto a aya miyapikir iyan na, igira na sii ako sa kaga iyan. Na miyakaoma sa kaga iyan, na somiyold sa manga shopping. Miyaoma so asar, miyaoma so magrib, miyaoma so isa na langolangon dn. Da mitindg. Na, matatlo a wakto. Ino oto? Na kagiya aya miyakatmbang on na giyangkoto a tamok iyan. Ka opama ka da ba niyan tamok, na ba pkasold sa kaga iyan. Na sii matatago sii sa walay na kapikir iyan so Kadnan iyan. Ka sabap sa sii matatago sii sa walay na tig iyan a da bo a galbk akn, sambayang ako. Da a kabimbanan. Giyoto i pitharo o Allah, di kano katmbang sii ko manga tamok iyo. Aya karina sa anda ini na katmbang on so manosiya, na ino man so paro, so kon so paro na mikalala i tamok. So kon so iplka ko manga tamok iyan na di kkna a 80 a onta. Sino tamok a tamok? Miyakalala i tamok, ha? Na so satiman a onta, na sii ko masa o manga sahaba, na so satiman a onta na aya pd iran na di siran on di mbalabalay na igira di siran di trabil, na ron siran on di pakatorog. Ha? San oto miyakabgbg. Ha? Na aya on a pakaawid ko iplka ko tamok o Karun na 80 a onta. Di kkna a 80 a onta. Miyatay so Karun na antonaa i miyanggolawla? Initotong on o Allah so tamok iyan. Inotong, na kiyalipatan iyan so Allah, da niyan masowa so Allah, da niyan masimba so Allah, ka sabap sii sa giyangkoto a tamok iyan. Giyoto i sabap a piyakaona o Allah a di tano matmbang sii sa giyangkoto a tamok tano. Na so tamok tano na amay ko di tano masiyap, di tano mainngka na katolis iyan a giyangkoto a oras tano. Makaoma ka sii sa alongan a maori na ba rka pkatabang i wata ka, ba rka pkatabang i tamok ka, amay ko makanddarpa i kano sii sa alongan a maori, di. Na aya bo a kaktabangi rka o wata ka na o sii ngka mandaw sii ko agama. So wata ka na ktabangan ka niyan o mipmangni ka niyan. Na aya dapat ka amay ka so wata ka na da ngka on misogo so kapagagama, da a katawi niyan sii ko kapagagama, ino manga di ktabangan niyan. Miyakaisa na miyailay akn a post a manga Arab. Giyangkoto a sakataw a mama a miyatay. Na so kiyapatay niyan na aya pkigorao ka giyangkoto a wata iyan na skaniyan bo i miyakadolog on sa koba. Ka kagiya giyoto bo i matao ron. Na so manga pd on, manga attorney, manga engineer, na da on a giya sisii ko opisina niyan. Na apiya pn sisii so lay na ba ka niyan kowan, ba ka niyan kogopi. Na opama ka aya wata ka na attorney na aya memorize iyan na Philippine Constitution. Na ba sii, ba ti ako miyatay so Philippine Constitution, di. Aya anda ini na katawan iyan na antonaa on i manga case, manga kaso, kagiya miyanggolawla. Giyoto i mapkowaan iyan. Na aya dapat ka wata ka na attorney, na mikapasapasang i kapanalimbot. Na miyatay ka na di rka ron miisa. Na di rka ron mitoto. Na opama ka da mamandaw sii ko agama na langon a di niyan di kapanalimbotn, na misisimpak sii ko kobang ka misisirka. La hawla wala quwwata illa billah. Kailangan man na mainngka tano a giyangkaya kowan. Na o aya wata ka na engineer. Na aya pag-engineeran iyan na kapangakala. Na kapag-engineer sa karsada na so 10 ka metros na piyakasiyaw niyan. Na kinowa niyan so sabagi. O aya anda ini na isiminto ron na 50 a siminto na piyankaw niyan so 10 ka sako a tig iyan a tomo a ba niyan mapasa. Na amay ko da ngka mandaw sii ko agama a da kano makapokasa na pipikiran ka. Ay siksa rka. Giyoto i di kapiya giyangkaya kowan. Sakamoto mambo so tamok. Na aya bo a kapakaogop rka a giyangkoto a wata na o aya miyasowa iyan na agama, ka kagiya aya miyaaloy o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na tig iyan a, "Idha mata ibnu Adam, inqata'a amaluhu illa min thalath." Paganay a da matpd ko mbawataan o Adam sii sa giyangkoto a kiyapatay niyan na giyangkoto a sidka niyan a jariyah. Sadaqatun jariyah. Sidka a ptoga. Na di oto kapotol. Na miyatay so taw, na kagiya so sidka niyan na ipag-ikhlas iyan, na pkiraot on sa giyangkoto a kobor iyan. Na giyoto, samanoto, na giyoto man i kala i bali o di makasidka. Na so anan a tamok iyan na giyoto i kala iyan i bali. Ka kagiya adn a mipangongonaan iyan. Na a minisidka niyan. Na opama ka so mala i tamok, Na skaniyan na mapasang i kapamamgay, igira miyaoma so Ramadan, na mapasang i anda ini na kapamakaboka sii ko manga taw, pmgan iyan sa fitra so manga taw, di na di niyan siran di pamakatngkasan. Na kna man oto ba miyada. Na kapakatalingoma sii sa alongan a maori, a kaoma niyan oto a balasan on o Allah. Na giyoto i kapiya o mala i tamok a paratiyaya niyan. Na so mambo so wata, na go poon so wata aka, na sii ko katatago iyan sii sa giyangkaya doniya na aya miniganat ka na mapaparatiyaya sii ko Allah na pipikiran ka a oman dn sambayang a mamangni sii ko Allah, na so anda ini na loks iyan na khababasan opama ka psiksaan sii sa giyangkoto a kobor iyan. Khababasan. Amay mambo ka ipmangni wata. Kagiya na man, so wata, so manosiya na oman da o, na giya bo a kagiraw niyan na, "Allahummaghfir lana dhunubana wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira." Ya Allah, na rilaan ka rkami so dosa mi ago so mbala a loks ami. Na giyangkoto a kiyagiraw nga mbala a loks ka, na opama ka tarima oto o Allah sangkoto a kapmangni ngka na kiyababasan sa siksa a giyangkoto a Allah. A psiksa rka sii sa giyangkoto a kobor ka. Sii ko masa o Musa alayhis salatu wassalam na miyakaisa na plalakaw. Kagiya ko na plalakaw, siyagadan iyan na, siyagadan iran a giyangkaya dowa a koba. Tig kon o Musa alayhis salatu wassalam, tig iyan kon a giyangkaya koba. Initoro iyan na kasisindawan. Na giyangkaya tig iyan a isa a koba na kalilibotan. Giyangkaya isa a koba na kasisindawan, na giyangkaya isa a koba na kalilibotan, odi na kaliliwanag. Na kagiya ko man a mathay dn a miyakaokit siran o mamperoman sii ko miyathay dn a gawii a kiyasagid iyan, miyathay a ragon a kiyasagid iyan. Na antonaa i pitharo o Musa? Tig iyan kon a giyangkaya koba na kalilibotangan. Na giyangkaya koba a ikadowa na kaliliwanagan. Samanoto na miyakdi. So kiyan'ga on o manga inmpda iyan, na miyakagiraw siran a hay Musa, sii a tig iyan ko paganay a kiyasagidi tano sa giyangkaya koba, na aya pitharo ka na giyangkaya koba a itotoro ka na kaliliwanagan, na giyangkaya ikadowa a koba na kalilibotangan. Na imanto a tig iyan a komasoy tano na aya pitharo ka na giyangkaya isa a koba na anda ini na kalilibotangan, na giyangkaya isa a koba na kaliliwanagan. Na tig iyan a oway, a tig iyan, miyakaklid a oto. Ha? Ino oto? Na aya pitharo o Musa alayhis salatu wassalam, na aya sabap iyan a tig iyan na sii ko gowani na giyangkaya koba na kaliliwanagan. Ka kagiya skaniyan a tig iyan na miyatay a mala i paratiyaya, na kasisindawan a giyangkoto a koba niyan. Giya man a tig iyan a giyangkaya isa na miyatay a da a paratiyaya niyan, na kalilibotangan odi na psiksaan a giyangkaya koba niyan. Na sii a tig iyan sii ko miyakapira ragon, na adn a miniganat iran a manga wata. Na so a tig iyan so miniganat a giyangkaya psiksaan a koba, na wata a so kiyapakala iyan na aya galbk iyan na mapiya, wata a mapaparatiyaya sii ko Allah. Na oman a tig iyan sambayang na ipamangni niyan a giyangkaya koba a giyangkaya loks iyan. Na giyoto a tig iyan i sabap a mimbaloy a kiyaliwanagan, ka miyaona a tig iyan o wata iyan sii sa giyangkoto a kapsiksa on sa mimbaloy a giyangkoto a koba niyan a kaliliwanagan. Giya mambo a tig iyan a giyangkaya isa on na miyatay a mala i paratiyaya. Ogaid a tig iyan na aya minibagak iyan a wata na da a paratiyaya niyan na da niyan gonanawa sii ko paratiyaya. Na antonaa tig iyan i miyaresulta niyan ko kiyapatay niyan a skaniyan na anda ini na kaliliwanagan? So a tig iyan, so kiyapakala a giyangkoto a wata iyan. Na aya tig iyan a di niyan galbkn na langon a piyamakasisingay. Na giyoto mambo a tig iyan i sabap a pkiraot sa giyangkaya koba a giyangkaya loks iyan. Sa taman sa miyaon iyan a tig iyan sii ko kababaloy a giyangkaya loks iyan a kaliliwanagan sa miyarawit iyan sii sa giyangkoto a kasiksa. Giyoto i btad a mapnggolawla. Na giyoto. Aya pitharo o Rasulullah na sadaqatun jariyah. Ikadowa, a da matpd a galbk o manosiya ko kapatay niyan na so katao niyan a di kanggonaan. Na katao a di kanggonaan. Aya maana na ibarat iyan na opama ka ska na ulama ka na miyapamangndao ngka, na so mambo so miyapamangndao ngka Na anda ini na miyapamangndao niyan, na samanoto na adn a balas ka sangkoto a kiyapamangndao angka sa giyangkoto a ulama, mimbaloy a ulama, na sii mambo sii miyapamangndao niyan na da dn a rk ka on. A kna o ba aya miyakowa ngka na giyangkoto a balas a giyangkoto a salakaw oto. Giyoto i ibarat iyan. Aya ikatlo, waladun salih yad'u lah. Wata a salih a di ktpd a mipmangni niyan a giyangkoto a miyatay. Aya maana na go poon aya mibagak ka na wata a mapaparatiyaya a mipmangni ka niyan na kasabapan sa kapakasold ka sii ko sorga. Go poon man aya mibagak ka na wata a anda ini na pkabinasa, wata a aya di niyan galbkn na kambaradosa, wata a di niyan mimbaradosa so Allah, wata a anda ini na di niyan sasabotn so kipapantag niyan sii ko Allah, na khapakay a kasabapan sa makowa ka niyan sa giyangkoto a kapipiya ginawa na mawit ka niyan, mawit ka niyan sii sa giyangkoto a ginawa. Miyakarayarayag man sii sa giyangkaya doniya. Na igira so wata ka na da nga mambiyat sa mapiya, na dowa resulta niyan. Go poon sii maolog ko kiyalaan on. Na aya minos na nogawan ka on piyansa sa kalaboso. Na go poon sii maolog sii ko karata iyo ngar. Na aya minos na oman, go na pkhasongowan ka sa manga porsinto aya madidakpo. Igira pman a so wata ka na anda ini na sii bo lalayon sii sa masgit. Na apiya antonaa i pkhagsagsaw na pkhagiraw ka kna ka so wata akn na kna o ba masamok. Kna ka so wata akn na kna o ba marata iyo ngar. Ka oman dn wakto na sii sa masgit. Na da a ba ngka ikalk, na go da a ba ngka ikawan sii sa giyangkoto a anda ini na kapkn'gan ka sii ko manga awid a akal. Ha? Sii oto sii sa giyangkaya doniya, na aya pn sii sa alongan a maori. So Allah na aya miyaaloy niyan sii sa Qur'an, na tig iyan a, "Yawma la yanfa'u mal wala banun." Sii kon sii sa alongan a maori, na di pkanggay a gona so tamok amay ko da ngka maosar sii ko kabaya o Allah. Da a kipantag o tamok. Na adn a kiyaaloya on sii sa surat Tawbah a giyangkoto a so kon so taw a miyataman manimo sa bolawan ago pirak. Na da a inosar iyan on sii sa alongan, sa pantag sii ko Allah na panotolan ka kiran a tig o Allah, ya Muhammad, so siksa a malipds. Sii kon sa alongan oto a tig o Allah na so tamok iyan na inggalad sii ko naraka na mbaloy na pirinsa. Fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum. Na pakipirinsa o Allah sii ko manga bnng iran. Maka bnng o kitamok. Pakipirinsa o Allah sii sa giyangkaya manga kilid iran, giyangkaya manga tiyan iran, giyangkaya manga likod iran. Sa aya kon a tharoon o pnanawag na tig iyan kon amay ka ippirinsa ko taw a giyangkoto a tamok iyan, "Hadha ma kanaztum li anfusikum." Giyanan so piyanimo iyo a para sii ko manga ginawa niyo ko katatago iyo sii sa doniya. "Fadhuqu ma kuntum taknizun." Taantaami niyo, a tig o Allah, so piyanimo iyo. Giyangkaya katatago tano sii sa giyangkaya doniya na argaan tano so oras tano sa katagoan sa kipantag. Na siyapn tano a ginawa tano. Na siyapn tano so manga pamilya tano. Na siyapn tano so manga tamok tano. O ba dn mabaloy a misiksa rktano sii ko kapakatalingoma tano sii sa alongan a maori. Balasan kano o Allah sa madakl a mapiya. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanb. Fastaghfiruhu innahu huwat tawwabur rahim. Assalamu alaikum jami'an wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.